ayŏng adơi ƀuôn sang, anih tơjĕ hăng tơlơi mơđung đĭ, kơ tơlơi mơthưr kơ ană čar kơmar Dega ta grăp hrơi mông. Laih dơ̆ng kơsem lăng kơ bruă tơlơi truh kơ hrơi mơ̆ng anai pơ anăp. Yua anŭn anai ƀă kơmơi ƀuh ră anai lŏm ta kơ tơlơi gun tăk hăng pôl ană mơnuih ƀuôn sang Dega ta pô dŏ amăng tơlơi rŭng răng hăng tơlơi kơnăp tap yua kơ tơbiă mơ̆ng kơ Yuan Hà Nội trŭn nao mă lŏn ala. Laih dơ̆ng mă čư̆ čan mă kyâo pơtâo pơrai kơnung djuai Dega ta pô. Yua anŭn anai ră anai mĕt wa ah, ta ƀuh lŏm ta, tơdah ta ƀu pơ̆ ôh, tơdah ta ƀu hiăp hiư̆m pă ta jing. Anŭn anai mơi dŏ anih ataih ƀôn kơbưi anai mơi hmâo pơdơi hrơi mông ôh. Đa lu mơ̆ cộng sản ñu tơm dăp pơhiăp kơ mơi. Đa lĕ ƀing pơtô, đa lĕ ƀing mlŭk, đa lĕ lŏm ta, đa lĕ hmâo tơlơi đaŏ ñu lĕ. Yua anŭn yơh đuaĭ čar arăng, laih dơ̆ng kiăng mdrŏng sah ñu lĕ. Ƀu yơh. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh, abih bang bruă hơdră kơ mơi đuaĭ ayŏng adơi Dega ta mă đuaĭ mơ̆ng thŭn 75 dih truh ră anai. Laih dơ̆ng lu mơnuih đuaĭ thŭn 2001, laih lu mơnuih đuaĭ thŭn 2004, laih truh ră anai thŭn 2018, laih truh ră anai thŭn 2025 laih. Anai ñu mơ̆ tơlơi mdrŏng sah. Anai ñu brơi ta pơmĭn, laih dơ̆ng abih bang bruă ta ih pơñen tơ Yuan pơhiăp kơ ta pô. Yuan ră anai lĕ mưu kế kơ ñu lu pơmă, ngă ană ƀuôn sang Dega ta pô mĕt wa. Tơdah ta ƀu thâo răng mông anai yơh. Pơluč tơlơi hơdip ta, pơrŭng kơnung djuai, pơkah phung, pơkah amĭ, pơkah ama. Anŭn ta dŏ hơdip phung Yuan, brơi ta khŏm thâo tơlơi phiăn kơ ñu ayŏng adơi mĕt wa. Ta thâo kơ ta dưi hơdip, tơdah ta ƀu thâo ôh kơ tơlơi phiăn ñu, tơlơi anŭn ta djai đôč đač, djai tơ mơnuă jing. Yua anŭn mơi dŏ anih ataih ƀôn kơbưi grăp mơnit mông tăm yơh mơi mơđung laih ruă ruê đĭ kơ tơlơi soh sat Yuan, brơi kơ ană ƀuôn sang thâo răng, laih čang čet ih hơdip kơ ñu. Anŭn ră anai lu mơnuih tơña ră kơ mơi hơbĭn kiăng, hơbĭn kiăng, kiăng lĕ kiăng ƀơi. Samơ̆ hrơi mông, mĕt wa. Anai ñu tơlơi anai, ƀiă mơnuih thâo. Hlơi dŏ čang rơmang, hlơi dŏ tui sem lăng, hlơi dŏ guh kâo, pô anŭn ñu thâo. Tơlơi anai lĕ abih bang hăng ta ƀuh. Tơdah mơgi lĕ, mơgih lĕ. Anai lu ană čar kơmar Dega ta pô, pơngă dăng ta pô. Yua anŭn tơlơi anai lĕ arăng pơdah. Găl năng pơdah. Pơhiăp, năng pơhiăp mơ̆n. Yua kơ lĕ ană ƀuôn sang ta lĕ, ră anai ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi mă bruă. Ră anai lĕ pơhil mơneč đa lĕ. Ƀu djơ̆ bruă kơ đĭ čar ôh. Tơm mă kơ bruă đĭ čar. Đa ƀu djơ̆ bruă tơlơi đaŏ ôh, tơm mă bruă đĭ tơlơi đaŏ. Yua anŭn ană ƀuôn sang ta rŭng răng pơmă kơ anai. Wơ̆t ayŏng adơi mĕt wa khŏm trŭn tơdŏ pơ Mi dih kơ mơsĕ mơ̆n. Anŭn tơlơi anai lĕ ih hlâo laih, ƀu ñu năm dah, kơ mơi mơđung, ruă ruê, kơ luăt, mă mơ̆ng lơ 20 tơm dih. Anai lĕ jing lơ 24 laih. Arăng iâu rĭm tơpul, mă bruă laih dơ̆ng rĭm tơpul mơ̆n tơña kơ bruă ană ƀuôn sang Dega anai hiư̆m pă jing. Samơ̆ ană ƀuôn sang ta ƀiă mơnuih đôč thâo hluh, ƀiă mơnuih đôč thâo krăn mĕt wa. Yua kơ lĕ ñu wơr hĭ yơh kơ tơlơi arăng kơpĭ kơpet, ñu wơr hĭ laih lŏn ala kơ ñu mơ̆ hlâo đơi kơ ñu mơak. Anŭn yơh kơ tơlơi anai, abih bang bruă ană čar kơmar Dega ta, laih dơ̆ng kơ dŏ čang rơmang brơi ih thâo krăn kơ bruă ih ngă. Brơi ih thâo krăn, amĭ ama ih pô, ayŏng adơi ih pô, ih anăm bang kơ Yuan, kơnang kơ Mi Prăng ôh. Brơi ih thâo ayŏng ih pô, adơi ih pô, kơnung djuai ih pô. Anŭn yơh tơlơi mă bruă brơi kơ ta pô. Čang kơ Mi, Mi mơ̆ dŏ sơkrư̆ hăng ta ôh mĕt wa. Čang kơ Prăng, Prăng mơ̆ anai djai kơ ta ôh. Mông anai sang ta pô, lŏn ta pô, ama ta pô, ayŏng adơi ta pô, kơnung djuai ta pô. Tơlơi kơnăp ră anai. Mơdah đĭ kiăng tơlơi ta ƀuh. Hiăp đĭ kiăng tơlơi ta thâo mĕt wa. Anăm hiăp pơplĕ, anăm hiăp pơplĕ ôh. Yua ta hrơi thŭn blan anai ta ƀuh laih. Yuan ñu bĭt ñu bang ôh. Ră anai ih thâo tơm tuh pô čar, hơnai arăng kơñăm lăng kơ tơlơi soh Yuan, lĕ abih bang bruă tơm ñu kơpĭ kơpet ană ƀuôn sang Dega ta. Tui ơi yă ñu đưm đă ră hlâo dih, ñu ƀuăn ƀơi anh hùng Núp. Pă ih klơng, pă klơng. Ñu ƀuăn hiư̆m pă. Laih dơ̆ng hmâo tơlơi rơngai ñu lĕ. Lian, bat, laih ta sang dŏ ih ƀu tơlơi ngă ôh. Dêh dŏ mơi blơi pơpih pă. Či ƀơi yua kơ ñu ƀuăn krơ̆ng, ñu ƀuăn krơ̆ng lĕ tơ ling kơhan ñu nao tơlơi tlâo, đưm đă ră hlâo ană ƀuôn sang Dega dŏ kơčư̆ dŏ kơčan. Ta hơdip. Pơdjuai dêh kơtor, pơdjuai pơdê, lĕ pơdjuai pơblak, djŏp anih ta pơdjuai. Anŭn anai ling kơhan anai ƀuh mơ̆, mơ̆ kơnăm kơ̆t ñu hmâo ƀơ̆ng, hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ôh mĕt wa. Hơdip kơ ană ƀuôn sang ta čem tơ ñu. Tui rơnŭk đưm dih. Ling kơhan ƀing hô anai hiư̆m pă ƀuăn krơ̆ng pơ ayŏng adơi mĕt wa khŏm tuan đưm đưm đă ră hlâo dih. Ngă ƀơi kơ sang. Ĕp pơrơdeh ñu lĕ ƀuh yơh. Laih hmâo tuh jia sa mta kơ̆t ôh. Anŭn ană ƀôn sang hlơi hmâo rơmô brơi rơmô. Hmâo pơdai tuh pơdai, hmâo akan tuh brơi akan, hmâo bui brơi bui, hmâo mơnŭ brơi mơnŭ yơh. Čem ƀing ling kơhan ih ƀuh yơh. Truh ñu rơngai anai hiư̆m pă ñu ngă mĕt wa. Ih ƀuh laih. Yua tui anŭn yơh, arăng kơsem glaĭ lịch sử lŏn čar tơpơngư Đêga ta pô arăng ƀuh đah dong kơ tơlơi anai. Anŭn tui ta hơnai anŭn, čô čĕ hrĕ hruñ tơ ñu laih, ta ƀu hmư̆ hiăp Yuan ôh. Bruă Yuan lĕ Yuan, ta tăm băng kơ Yuan ôh. Ƀing Yuan hơnai ih thâo. Ñu ngă, ñu plư. Ƀing dŏ pơ Mi lĕ Yuan mơ̆ ngă sat Mi, ƀing Yuan dŏ pơ Mi tơm plư pơmă ană ƀôn sang kiăng ngă gŏp mơ̆ng Jrai. Tăp năng dŏ hĭ ană Jrai ră đa. Jrai ră dŏ hĭ ñu lĕ đa, hơnai, pơ Mi tih ƀuh yơh. Samơ̆ yua hơget lĕ, ñu ƀuh laih hơdră mơneč hlâo tơ ñu čơpă kơ lĕ lŏn ƀơi ñu kiăng dŏ, ăt plư lŏn ta plư ta mơ̆. Anŭn tơlơi tŭm klŭm kơ mơi dŏ anih ataih anai lĕ, ƀu djơ̆ mơi pơkah phung anai, pơkah pôl tih ôh, abih bang bruă ta thâo lŏn, lŏn čar ta pô. Tui lĕ ih ƀuh ră anai tổng thống Donald Trump čar Mi hơnai. Hmâo pluh mta črăn kơ tơlơi ñu dưm hơdră. Mrô sa hơget, kiăng kơjăp kơ lŏn čar kơ ñu pô. Ană plơi pla kơ ñu pô. Ih ƀuh yơh. Laih dơ̆ng, tơm ƀing mơnuih mŭt tơma anai rai ƀu hmâo hrăm ar ôh. Laih dơ̆ng ñu či tơbiă đuaĭ hĭ, trục xuất hĭ. Ƀu brơi dŏ lŏn čar kơ ñu ôh. Khă dah ñu dŏ 20 thŭn, 30 thŭn, khă dah ñu ană biă ñu hmâo mơ̆n tơ mơ̆. Tơkeng ƀu čar Mi anŭn kăn dưi nhập quốc tịch Mi lĕ ƀuh. Ih ƀuh yơh. Yua hơget lĕ tơlơi phiăn anŭn lĕ ñu yua. Tơlơi phiăn ñu yua lĕ kiăng đĭ piar kơ čar Mi, ƀu djơ̆ lĕ tơlơi phiăn lĕ kiăng prai mơnuih ring gah ôh. Samơ̆ mơnuih ring gah hlâo kiăng mŭt tơ čar ñu anŭn hiư̆m pă. Kiăng hmâo hrăm ar djơ̆ năng hăng tơlơi phiăn čar Mi mơ̆n. Laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn mă bruă khŏm tuh jia kơ čar Mi. Anŭn hăng anai mơ̆ng thế giới hơnai lĕ mŭt tơma čar Mi ƀing ñu lĕ tŭm ƀu hmâo hrăm ar. Pơ tŭm ƀing mơnuih mŭt tơma hăng tơlơi gêh gal, Liên UN, ƀôdah hăng tơlơi tŭ jum hăng tơlơi kă. Hmâo hrăm ar, ƀu hmâo rơkut ôh. Anŭn pơkă kơ lĕ lŏn čar Việt Nam hơnai hiư̆m pă ñu dŏ hăng ta, ih ƀuh mơ̆. Tăp năng ñu ƀu tŭ jum ôh ta, ñu ƀu ơ ôh ta mơnuih pô phŭn pô lŏn. Ih ƀuh mơ̆. Ƀu ơ ôh, người dân bản địa ñu lĕ. Mơnuih thuộc địa mơsĕ đĭ ču. Pơ ñu phrâo thŭn 75 đôč đôč ñu dŏ gŏ lŏn ala ta hiư̆m pă. Lĕ ñu lĕ ñu phŭn pô lŏn mơ̆ ñu. Yua anŭn mĕt wa, ayŏng adơi ƀôn sang, kơ mơi yet lĕ biă pap ñe. Yua anŭn kơ tơlơi dŏ čang rơmang abih bang bruă tơlơi Đêga ƀôn sang tăp năng lĕ đa lĕ plơi pla tơña tơpul ƀơi mă bruă, tơpul ƀơi ƀu khăp, tơpul ƀơi khăp. Anŭn ană ƀôn sang Đêga thâo khăp sel đôč, samơ̆ ƀu ka ƀu thâo mă bruă ka ƀu djơ̆ jơlan yua ƀôn sang. Anŭn lu mơnuih tơña pơpă khua hlơi khua ta biă lĕ mơ̆ng anai pơ anăp. Anŭn kơ mơi ruă ruai lu wơ̆t kơ tơlơi anai. Khua ta lĕ Đêga ta lĕ ƀu djơ̆ pơ Mi, ƀu djơ̆ pơ Prăng, ƀu djơ̆ pơ tih pơ anai ôh. Khua ta ih lăng pô ƀơi thâo khăp ană ƀôn sang. Pô ƀơi mă bruă djơ̆, ƀơi truh ƀơi anih mă bruă ƀôn hơkŭm tih. Liên Quốc tih pô anŭn ta yap ñu khua. Ta ră mơi anŭn ƀuh tơ khua lah, ƀuh tơ khua, khua tơlơi anŭn kơ pơrŭng ayŏng adơi ƀôn sang. Abih bang bruă tơlơi tơgŭm gŏp. Pô dih tơ, pô ƀơi ngă bruă kiăng. Tơdah wia mơ̆ thâo mơnŭk ñu tơ ngă bruă rơnŭk tơp anŭn yơh ñu. Ñu mơdơi laih. Ñu mơ̆ ih dih yap ñu khua, laih tơ kiă kriê čar hơdip tơ mơ̆. Ñu khua laih ñu mơjưh tơp anŭn, laih bruă ñu jao quyền, ủy quyền kơ arăng dơ̆ng. Tui rơnŭk ih ƀu hăm ñuôl dih, kiăng ih ƀu hăm ñuôl ngă hiư̆m pă. Wia mơ̆ thâo. Laih wia mơ̆ thâo rơngă laih hiư̆m pă, mơ̆ mơnuih mơkŏn dơ̆ng hrua kơ ñu, pơala pơkmŏ ƀôn sang Đêga ta pô. Anŭn ñu ƀôn sang. Mơnuih thâo djai, bruă kơđi čar thâo luč ôh. Anŭn tơlơi pơhiăp bruă ruai kơ mơi anai mơsĕ mơ̆n. Lu arăng hil kơ mơi, wơ̆t Yuan mơsĕ mơ̆n tăp năng pơčŭt. Samơ̆ lu arăng lĕ ƀing huĭ djai hă. Anŭn kơ mơi lĕ hă kơ tơlơi djai kơ abih bang ta thâo djai sa lu yơh. Tui kâo djai mơnuih mơkŏn dŏ lu. Mơ̆ huĭ ôh. Yua hơget lĕ hăng tơlơi găl, ta ƀu djơ̆ xâm lược, ta nao mă gŏ lŏn ala čar tih čar đai ôh. Ta nao yua hăng tơlơi găl. Anŭn mrô sa kơ mơi mơtă mrô čưh anai lĕ kơ tơlơi yit lĕ. Brơi ih anăm wơr bĭt ôh tơlơi čang rơmang. Bruă kiăng kơñ hăng ƀôdah ki. Tơpul ih pĭt, ih ƀu thâo krăn ôh. Ih pŏk păn mơkŏ ñu hmâo tơlơi rơngai. Anŭn bruă Đêga rơmut ƀă. Arăng mơ̆ lĕ ôh, blan dơi lah, ƀôdah blan ană, ƀôdah thŭn dơi lah, arăng mơ̆ lĕ anŭn ôh. Hrơi kiăng mông ih ƀu thâo krăn ôh. Rơnŭk anih lŏn čar tơpơngư ta hơnai mơsĕ hăng Yuan iâu bom hẹn giờ anŭn. Ñu pơtuh mông ƀơi ta ƀu thâo. Yua kơ lĕ, ta tŭ tui mơ̆ hă, kơ bruă mơi ruai hlâo dih. Lăm hlâo kơ anŭn mơi ruai lăm lơ 11 blan 6 thŭn 2023 hmâo tơlơi pơtuh. Mơi ruai tŭm blan kơ anŭn leh. Samơ̆ truh hrơi ñu pơtuh yơh. Yua anŭn mơ̆n ƀă. Bruă ta anai mơsĕ mơ̆ ih lăng yơh, mơ̆ng anai pơtă ƀu dưi thâo. Anŭn mơi pơtă mơtăn ƀing dŏ ngă bruă Yuan brơi ih dơi bĕ. Huĭ dah mông ƀơi hrơi găl. Truh thŭn blan, mơnit mông ñu, leh mông anŭn ƀing ih čŏk hia čơguh kâo mông anŭn ƀu hmâo pô hlơi, kiăng khă găn pơ ih. Anŭn mông anai ih khăp bĕ sang anŏ ih, khăp bĕ phung djuai ih, khăp bĕ ană ƀiă ih, khăp bĕ ayŏng adơi ih, anăm ngă tơdruă ôh. Ƀing ih anăm pơmĭn ôh, mơi dŏ ataih mơi ƀu thâo ôh bruă ih ngă, mơi thâo abih bang mơi bruă. Rơnŭk anai rơnŭk Yuan yua thời 4.0 leh. Rơnŭk anai mơ̆ng tơlơi điện thoại anai thâo abih bang mơi bruă. Pơtô ăt ƀơi điện thoại mơ̆n yua. Rơgơi ƀơi điện thoại mơ̆n ñu yua. Anŭn tơlơi tôm klôm tơlơi rơgơi thâo thăk đe bruă mơ̆ng Ơi Adai phun tiap abih bang phung djuai mơnuih kiăng đah. Mơsĕ anŭn mơ̆n ƀă anai hlâo mơčih mông bơni ta ƀă anih ta ƀă blai kơ tơlơi dleh, kâo khăp pap abih bang ih sem dlăng, tăm tăn, ƀing ih anŭn wơ̆t bĭt ôh tơlơi čang rơmang. Abih bang bruă ƀu thâo mơguah ƀu thâo tlam ôh. Tơlơi truh kơ bruă lŏn čar mơsĕ mơnuih tơlơi hơdip tơlơi djai anŭn. Ih ƀuh mơnuih. Đơđa hmâo ruă dua ƀu tŭ blip djai hĭ. Bruă kơđi čar kơ đa ih hmâo tŭ hŏk mơak ih wơ̆t čang rơmang ôh kơ bruă lŏn čar Yuan čơtlưh. Samơ̆ mông ñu hŏk mơak anŭn tăm yơh, mông ñu đĭ piar anŭn tăm yơh, tơlơi pơtuh ñu. Mĭt wa. Anŭn mơ̆n jih tui anŭn bơni ƀôn sang khăp ing ta ƀă anih ta ƀă blai sem dlăng.